Carekî din em jî peyama xwe dikin. Em vê dewreyê tendurestî yê ku bi navê jinên ciwan hatî vekirin, îro qawmeşî wê em navbera pîroz dikin, li hemû avalan pîroz dikin. Yanî ev dewre hem di milê zanistî de, di milê tendurestî de, di milê îdeolojîk de, di milê jin de rastî hevala baş guhdar dikir, baş fêr bîn. Yanî em bi hêvî ne heval vê perwerdeyê ku jê sûd girtine ne tenê li cem xwe bin, di hundirê jiyanê de heval parve bikin. Bi taybet di rewşekî ku weke niha rewşê ku em tê de ne, êrîşên ku ser me tê kirin di milê medên hişbir de li ser jinê û li ser tevayî civakê êrîşên ku tên kirin bandora xwe li ser me heye. Divê zêdetir em di vê demê de rol bilîzin û em tenê li cem xwe nêlibin, em li hemû deran kar vekin û di nav civakê de em pêk bînin. Carekî din em vê dewreyê li hevalan pîroz dikin û em dibêjin bê serok jiyan nabe, jin jiyan azadî şehîd. وبتشكر كل اللي قائمين على هي الدورة من إداريات، وبتشكر كل اللي شاركوا بعطاء الدروس، هبال نسرين، هبال أرجين، هبال شيراز. كانت دورة حلوة مميزة ومشاركتكم كانت حلوة. بجوز أول كم درس كنت شوي خجلانين، بس آخر كم درس أثبتوا حالكم، أثبتوا إنكم جايين هون لتتعلموا. بتمنى هي الدورة تكونوا استفدتوا منها، بتمنى ما تضل عندكم، تنشروها بالمجتمع. هي دورة إسعافات أولية بحيث صار أي ظرف طارئ باللي عندكم بالحارة، بالبيت، بالعائلة، إنه كل شيء استفدتوا منه مرتبط بالحياة العملية. يعني لا سمح الله صار حريق، صار أي شيء طارئ، بتعرفوا تدبروا أموركم، بتعرفوا تحسوا حالكم وأنتم عملتوا شيء كشخص مسعف. صح هي ما هي دورة تمريض، بس دورة إسعافات أولية كمسعفين أولية، الشغلات الضرورية حابين نعطيكم إياها ونفيدكم فيها. وبتمنى التوفيق للجميع. الشهداء أحياء لا يموتون شهيد نامي.